Malɛ kɛ runwaŋ yɛn Nuɔri diaal. Luɔc Kuoth Nhial tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ bok in cä thok in walɛ kɛ gɔ̱a̱r. Bok in cɔal kɛ Ŋi̱i̱cni Rɔ kɛ Thok Nath. Bok ɛmɛ puc gɔ̱a̱rɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ luäk. A ci mɔ United States kärɔadɛ. But kɛ wi̱i̱ diaal tin cieŋ Nuɔri thi̱n kɛ rol kawayni diaal tin cieŋ Nuɔri thi̱n. Kɛ ben ci bek kä United States cɛ nɛn puc ɛn ɣöö ti kɔn kɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ciëŋ ni kɔn. Kä rik kɔn, riɛkdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ communication. Ruac kɛ kɔn kam ni kɔn. Gaat kɛnɛ dieth kɛn inɔ. Ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ nɔ ci kaway na nööŋ mi cɔal kɛ video games. Kɛ video games ɛ tɔ̱ yɛr mɔ kɛn tin guic gaat ni kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kɛn culture ni ti guic gaat kɛ. Kä ɛn kɛn tin, kɛn nyin ciɛŋ tin kɔŋ ti guic gaat kɛn ɣöö tɔ̱ kɛn ciaŋ cieŋ kɛ naath kɛ ci nyin ciaŋ cieŋ kɛ Nuɔri nɔmɔ. Ci tuɔɔk täämɛn ɣöö kɛ ɣöö video game tɛ culture mi dɔ̱ŋ kä culture Nuɔri bɛ göl. Ci gaat cikɛ tekɛ culture diɛn mi dɔ̱ŋ mi ca jiɛk kɛn ci dieth kiɛn tekɛ culture diɛn mi la culture Nuɔri. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ ci bok mɛ cɔal kɛ Ŋi̱i̱cni Rɔ kɛ Thok Nath cä gɔ̱r kɛ ɣöö bɛ nɛ kɔn ti ŋuan bɛ kɛ luäk. Kä min go̱o̱rɛ kɛ ɣöö bi bok mɛ kɔn luäk kɛ jɛ kɛl. Bok go̱o̱rɛ ɣöö bɛ gaat bɛ kɛ luɔc maar kɛl ɛ dieth kiɛn ɛnɔ kɛ bɛ kɛ luɔc ruac kɛl ɛ dieth kiɛn ɛnɔ. Ɛ cäŋ ci gaat laak nɛy ti ci laak kawayni. Then ci manikiɛn ŋot kɛ mi kɛ Nuɔri kɛ diethkiɛn tin kɔŋ bä cikɛ ŋot kɛ mi kɛ Nuɔri. Cɛ cieŋ cɛ da̱a̱k. Ti ram mɛ kɛ ta̱a̱ ti cäŋ. Bä gat duel gɔ̱r kä pɛ jay ni duel lɛ. La bä ni ruacdiɛn kɛnɛ man kɛ ruacdiɛn kɛnɛ gua̱n dak ɛlɔ̱ŋ. Cɛ la ciaŋ bum ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ kɛ thilɛ gua̱a̱th mi ruac kɛ dieth gan kɛnɛ gaatkiɛn ti gaat kɔn ti ŋuan, ŋuankiɛn diaal ka kä jiɛl. Ɛnɔ. Ciɛ wä kui̱c kɔn piɛth gan kɔn Nuɔri, ŋäc kɔn piɛth gan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛ ŋu lam ni nɛy ti gɔwä. Gaat kɔn mi tanɛ cäŋ Nuɔri cikɛ cäät kɛ gaat nɛɛni tin kɔŋ, cikɛ kual kä cikɛ ti jiɛk cikɛ ni kɛ lät. Kɔn liŋ kɛn diethkiɛn. Inɔ pä gaat kɔn wi̱c ɛmɛ, mi liŋ kɛn diethkiɛn. Jiɛl ɛ ŋuan, jiɛl wä kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ, cikɛ dee wä thi̱n. Ɛnɔ. Kä ŋu jɛn ɣöö pi̱th kɛ gööl. Pi̱th ca pi̱th ni kɔn mi tanɛ cäŋ Nuɔri ɛ göl. Kä pi̱th in pi̱th kɛ gaat, kɛ pi̱th in pi̱th kɛ gaat ɛ video game guamɛ ɛ göl. Kɔ min tuɔɔk täämɛ, tuɔɔk ɛn ɣöö ni gatdu cɛ gatdu kiɛ nyaadu cɛ nyaadu. Ɛnɛ. Kɔ tuɔɔk ni ɣöö ciɛ mi tɔt mi ci tuɔɔk kä jɛ wa thiec duel kɔɔr kä ni mɛ ŋa ciɛ lɛl ɛnɔ. Dee kul ŋa̱c ni ɣöö ci jɛ dhɔr man kiɛ dhɔr gua̱n. Kuɛlɛ cɛ ram mi pi̱th ni jɛ pi̱th ni jɛ nɛy tin kɔŋ. Nɛ nɔmɔ riɛk kɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ. Ɛn mi go̱o̱r bɔk ɛmɛ bok ca gɔ̱r kɛ thok Nuɔri kɛnɛ thok kawayni. Yɛn dieth gatni ɛ cäŋ ŋäc thok kawayni bä. Go̱o̱rɛ ni wä bia nyuur kɛl yɛn gat bia jiök ɛn go̱o̱rɛ bi ŋi̱eec kɛ thok Nuɔri kä go̱o̱rɛ bi ŋä ŋi̱eec kɛ ŋu kɛ thok kawayni. Ci di̱t ala wä bi thok kawayni ŋäc kɛ jɛ. Di̱t ɛ wä bi gatdu bi ŋi̱eec kɛ thok nath. Kä bi nyaadu kiɛ gatdu bɛ ŋi̱eec kɛ thok kawayni. Bia rɛ kulɛ tɛk ta̱a̱ mi ciɛ liɛŋ rɔɔdun. Ɛ cäŋ ŋäc yi thok. Bok ɛmɛ ɛ jɛ no̱o̱ŋ yɛ kɛɛl. Ɛnɛ. Ŋa̱c jɛ puc ɛn ɣöö dee bok mi cɔal kɛ i̱ Bible yɛ no̱o̱ŋ kɛɛl, dee rɛ kuën kɛɛl kɛ Bible ɛ cäŋ. But min ci tuɔɔk rɛy ran ɛn tääk kɛ min ci tuɔɔk rɛy nath ɛn tääk, thil ram nhɔk ruac Kuɔth, Bible thil ram nhɔk ɛ. Ɛn jɛ nɛn cä kulɛ no̱o̱ŋ ɛ la ŋu, la bok mi thok kawayni kɛ mi ruac kɛ nyin cieŋ ɛ tin kɔŋ. Ɛnɛ, thok kawayni kɛnɛ thok Nuɔri, cä gɔ̱r ɛn ɣöö ŋi̱i̱cni rɔ kɛ thok nath. Ɛnɛ. Ɛ nyɔk bä cä loc, ɛ cɛ riet kɛl mi cä lar kɛ thok Nuɔrä, cä nyɔk lat kɛ thok kawayni. Ɛn jɛn ɔ bia kulɛ nyuur kä table kɛl yɛn nyaadu, kä bia nyuur kä table kɛl yɛn gatdu. Bia jiök lɛ ni video game lɛ ka piny. Bia lɛ bany piny kɛ thaa kɛl kɛ ruaadɛ kɛ cäŋ kɛl. Ɛnɔ. So kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bia tekɛ nyuur, bia dun liŋ, kä bia tekɛ mat. Ɛn ɛn jɛn ɛ te wi̱i̱dɛ lɔŋ mɛ gɔ̱a̱r bok ɛmɛ. Kɔ cä car lɔŋ ɛn ɣöö ɛŋu mi dee gaat no̱o̱ŋ manikiɛn, kä ɛŋu mi dee manikiɛn jakɔ bikɛ thieek kɛ gaatkiɛn. Ɛn ni mi ruackɛ. But gaat tekɛ kɛ muaŋnikiɛn ɛ gööl, kɛ muaŋni tin muɔŋ kɛ kɛ muaŋni thuɔk kawayni. But mani gatni bä inɔ tekɛ muaŋnikiɛn ɛ gööl. Kɛ muɔŋ kɛ kɛ tëë ci tuɔɔk mi nan cäŋ Nuɔrɛ. Ɛnɔ. Pi̱th, tit pi̱th kɛ kɔn ɛ täämɛ kɛ gööl. Kɛ nyin kɛl in go̱o̱r ɔ banɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuɔri tin ti ti kä Australia, ti ti kä Canada, ti ti kä Europe, ti ti kä America. Ɛmäni nɛy tin kɔŋ mi ti ti kä kɛmni. Gua̱thni tin kɔŋ. Ɛnɔ. Ɛn jɛn ɔ pi̱eth ɛ ca pi̱th ni kɔn, ɛn jɛn go̱o̱r ɔ banɛ pi̱th ni gaat kɔn. But pi̱eth ɛ ca pi̱th ni kɔn ɛ göl kä ciaŋ te kɔn thi̱n ɛn täämɛ. Kɔ mëë nan dua̱c kɛ kɔn kɔ banɛ kulɛ liɛŋ. But in term mɛ, nyuɔ̱ɔ̱r kɛ raan kä ba la̱a̱r duɔ̱ɔ̱r, kä ba la̱a̱r min jiɛɛk kɛ can bɛ kulɛ liɛŋ. Kɔ mi ci gat gɔk, ɛn jɛn ɔ bɛ inaŋ jɛɛl. Ɛnɔ. So pi̱th ti ce̱tkɛ ni tɔ̱ kɛn pi̱th ti go̱o̱l. Banɛ ciaŋ la dua̱cnɛ gaat mɛndan. Banɛ jɛ dhil gɛɛr kɛ ciaŋ mi cɔal kɛ ilɛ duɔ̱ɔ̱r. Banɛ gaat dhil ɛ luek. But mi ca luek dan liŋ kɛn banɛ ŋu kulɛ lɛl. Jɛn question in dɔŋ nɔ mi banɛ discover kɛɛl. Mi ruac kɔn, kä muɔŋ kɔn, kä lat kɔn jiɛ kɔn kɛɛl. And then banɛ jɛ dhil ŋa̱c ni ɣöö riɛk ilap riɛk ŋu i̱ ŋu. Kä riɛk ilap riɛk gatdɛ ŋu. Mi go̱o̱r maarɛ ŋu kä. Ɛnɔ. Mëë dan mi ɛ ji̱n gat la mar nɛ ji̱n mi go̱o̱r mɔɔrɛ ŋu biɛ kulɛ mar ɛn ɣöö mi go̱o̱r maarɛ jɛ mɛn. Ba la dua̱c kɛn ji̱ ba i̱ dua̱c baŋ. Ba kulɛ wä lat ɛ ca ji̱ dua̱c. Din go̱o̱r kɛ wä ba lat. Ba dhɔr mɛ go̱l in täämɛ. Pay ben ɛ puc cɛ ro̱ŋ kɛ wä dee luɛ. But kä min cɛ nɛn. Cɛ nɛn. Kä cä go̱o̱r ɛn ɣöö dee nɛ kä luäk kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kɛ dɔ̱ŋ mi ci bok mi canɛ bok mɛ jiee kɔn diaal. Kɛ dɔ̱ŋ derɛ kɔn dhil ɛ luäk. Kɛ kɔn run te ber ɛ dɔ̱ŋ derɛ da̱a̱n nɛy ti te ruac kɛ thok kɛl. Ɛn täämɛ Mexican ni bäkɛ kɛl ɛ gaatkiɛn kä ruac kɛ thok Mexico dhɔrikiɛn ɛnɔ. Liŋ kɛn rɔ. Ɛnɛ. Bäk nɛy tin bäk kä Asia bä nɔ, bäk kɛ lap nɛy tin ŋa̱c kɛn thokdiɛn. Inɛ bä mɛ dhɔr mɛ bä ruac kɛ bäk kɛ thokdiɛn kɛ gaatkiɛn cäŋ nɔ. Luaak Kuɔth palkɛ, inɔ. Nɛy tin bäk kä Europe bä nɔ, tekɛ ta̱a̱ mi ce̱tkɛ nɔ kɔn diaal jalap ni bä inɔ. Jɛn kɛl mi go̱o̱r kɔn. So guiy jɛn ɣöö bok ɛmɛ puc in go̱o̱r bä la̱r ɛ kui̱ bok ca cɔl i̱ ŋi̱i̱c ni rɔɔdu kɛ thok nath ɛmɛ. Go̱o̱r bä banɛ jɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn Nuääri ti kɔn kɛ thuk ti go̱o̱r, like we have different dialects. Ɛnɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ni rɛy Bentiu kä rɔadɛ. Bi lëë jiɛ gua̱ckɛ kɛ dɔk, then bi dɔk jiɛ gua̱ckɛ kɛ nyuɔŋ, nyuɔŋ inɔ kɛ jagɛy, jagɛy inɔ kɛ jikäny. So la bä those minor differences. Kiɛ gua̱c in gua̱c kɛ kɔn inɔ go̱o̱r ɣöö ban yɛ dhil unite bä kɛ bok mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ci nyin thuɔ̱kdiɛn go̱o̱r ɣöö bä bok mi cɔal kɛ revised edition kɛ mi ca cuɔ̱ɔ̱r bä no̱o̱ŋ raar ɛ nyɔ. Bok mɔ bɛ la bok mi mat thuk kɔn diaal kɔn Nuääri ni kui̱ kiɛɛr nɔŋ mi kui̱ kiɛɛr nɔŋ inɔ. Ɛnɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ci Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak bä lar Lɔwni. Kɛ dɔ̱ŋ ba ŋa̱c kɛn ɛn ɣöö mi ci Lɔw mi cikɛ ŋuan cɔal kɛ Lɔw. Mi ɛ wut kɛl cɔal kɛ wut Lɔkä. So cikɛ bä lɛ wee ŋuɛn ni Lɔwni. Kɛ kä thok Lɔkä thil mi cɔal kɛ Lɔwni. Ɛnɔ, nɔmɔ nɛ kɛn dialect ni kɔn ti go̱o̱l. Ɛnɛ. Kä nɔ bä, bi ran Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök bɛ ŋa̱c rɔ, mi cɔal kɛ Dhaŋ, ɛn jɛn cɔal kɛ Laŋrɛp. Kɛ thok Gaa-jaak. Kä ni cɔal kɛ Juaat kä Bentiu, ɛn jɛn cɔal kɛ Joŋkoor. So, nɔ bä, bok mɔ bä kɔn mar kɛ banɛ thuk kɔn diaal ŋa̱c, banɛ la nɛy ti ruac kɔn kɛ thok kɛɛl mɔ, kɔn diaal gua̱thni kɔn nɔ. Ce̱t mi la tekɛ British English, kä tekɛ American English, and Australian English, the same. Ɛnɔ. So, mi ci kɔn tɔ diaal ŋa̱c, then banɛ dan liŋ kɛɛl. Can bä la ruac tekɛ ji̱ kuec cieŋ kɛ tekɛ nɛy ti kɔŋ go̱lä. Banɛ ruac lam Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɔ. So bok ɛmɛ puc ɛn go̱o̱r yɛ lɔŋ, yɛ nɛy ti naath ɛn ɣöö denɛ jɛ support. Ko mi ci bok mi ci ɛn bok ɛmɛ mi cɛ bɛ raar go̱o̱r bi revised edition in mat thuk kɔn diaal ɛnyɔ. Dhil bɛ raar ɛnyɔ. Then min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ni nyin bok nyin käth in ku kɔn la go̱o̱r kɔn diaal la dictionary dan. Go̱o̱r ɣöö dee lath kä internet. Lath kä internet. Ca kɔn alɔŋ mëë ti nɛy kä Malaysia, nyin ɣöö ci thil luɔ̱ɔ̱k. Mi ci tekɛ luɔ̱ɔ̱k mëë nan kä Malaysia, kɛn täämɛ dee ni lar ɣöö ci bok, ci dictionary dan cɛ ben raar. But dictionary go̱o̱r a lat di̱i̱t. Ɛnɛ. Ci raan cɛ go̱o̱r ni ɣöö bi raan rɔ liak kɛ jɛn ɣöö cɛ dictionary cɛ kam raar. Kɛ ɣöö mi ci la jɛn ɛnɔ. A tuɔɔk ni ɣöö bi raan tekɛ kua̱th ti ŋuan kɛ bɛ tekɛ ti ŋuan alɔŋ ti ca liŋ thok nath. Ɛnɔ thok pith ni ciaŋ täämɛ gua̱a̱th te kɔn thi̱n. La bä tekɛ riet te bäk nhial ni ciaŋ ni ciaŋ. Ɛnɛ. Kɛ tekɛ kuec kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mëë nan ti ci ben nhial. Tɔ thil kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ pi̱i̱th gua̱th ni te go̱o̱l. Tin ci pi̱i̱th rol kawayni. Ca riet ca kɛ naŋ kɛn thok kawayni. Tin ci pi̱i̱th rol buny. Ca riet ca kɛ naŋ kɛn kɛ thok buny. Tin ci pi̱i̱th rol jalapni. Ca riet ca kɛ naŋ kɛn kɛ thok jalapni. Ɛnɔ nɔ. So ɛn mi go̱o̱rä ɛn täämɛ jɛ nɔ. Bi dhil tekɛ bok bi mat in thuk kɔn diaal ɛnɔ. Ɣän mëë nan cä go̱o̱r ɛn ɣöö dee 40,000 words kä Nuäär ki lap jɛn, the full dictionary dee kɛ kam raar. But mëë cɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö prepositions kiɛ kam rietni ti la lath kɛ thi̱n, kam rietni ce̱tkɛ kɛ, kɛ ɛ, kɛ ɛ, tɔ diaal tɔ, kɛn kam rietni tin cɛ guic ɔlɔŋ mi ci wä ri̱i̱t kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Ti kɛ riet ti ŋuan ti no̱o̱ŋ ji̱ kɛn kä thia̱ŋ kɛ page ɛ riet kɛl kɛ thok Nuäärä kɛ go̱o̱l. Ɛnɛ. So cɛ car wä dɔŋ dee riet dee lat ni grammar kɛ nhiam. Then Mi ci grammar mi cɛ thuɔk kɛ nhiam bä kul ruec kɛ dictionary. Dictionary cɛ three quarters kiɛ diɔk kɛ ŋuan cɛ thuk thin. Cɛ ci duɔn pek kɛ tɔt alɔŋ. Ɛnɛ, so pek kɛ tɔt ɛmɔ, kiɛ one quarter ɛmɔ, cɛ 3 month dee naŋ, mi ci nɛy naŋ dhiec, mi ci kɛ nyuur thin. So nɛy naŋ dhiec, mi ci kɛ nyuur thin, dictionary ɛmɔ dee thuk, then dee na group dee na kuany kɔn Nuɔri kɔn kɛ rɔɔdan. Group dee na kuany in jɛn ɔ bɛ dhil tekɛ nɛy diaal ti jiɛc kɛ Bentiu, bɛ dhil tekɛ nɛy diaal ti jiɛc kɛ Nathir, kɛ bɛ dhil tekɛ nɛy diaal ti jiɛc kɛ Maiwut, kɛ bɛ dhil tekɛ nɛy diaal ti jiɛc bɛ rɛy lɔkä nɔ. Inɔ ban wulɛ tekɛ thok mi mat kɔn diaal. Bible ci kɔn dee unite. So ban thok mi ce̱tkɛ thok ɛmɔ ban yɛ dhil no̱o̱ŋ kä ban yɛ la birthday la bok. Ɛnɛ inɔ mi ci ran wee kuen mi ci juaat ci ji̱ ci rɔ bä kaw cuɔ̱ŋ kä juaat ɛŋu. So bi bok dhil la ri juaat ɛmɛ thok Bentiu kä lot inɔ ji̱ ko̱r kä thok kuɛ kiɛ ri dɔŋ ɛnɔ. Ɛnɔ kä nɔ bä kɔn luɔ ɣöö mi ci raan Bentiu mi cɛ lar mi cɛ wee bok kɛl. Then bɔw ni ti ŋuan mi cɛ cɔl bɔw ni ti ŋuan bi ŋa̱c bä ni wä lotdɛ ni bɔw. Kɛ tekɛ nɛy ti coro mi ci bok mi yɛ kɛl, then mi ci wä ŋuan ba cɔl bɔw. So tɔ diaal tɔ go̱o̱r banɛ kɛ ŋa̱c kɛl kɔn diaal can banɛ tekɛ mi ku kɔn unite. Ɛnɛ banɛ tekɛ wä mat kɔn ɛnɔ kɔn diaal ɛnɔ kɛl can tɔ bä daak ce̱tkɛ dääk in dääk nɛy ti kɔn ŋɔrɔ. Puc luɔc jɛ tɛth lɔaac ɛ nyɔk kɛ ŋa̱th jɛ puc ɛnɔ bi bok ɛmɛ kɛ kui̱dun yɛn Nuɔri bɛ dhil bɛ raar la gua̱a̱thdɛ. Kä cɛ bä nhɔk bä ɛn ɣöö bi spirit mi ce̱tkɛ ɛmɛ bɛ li̱w ɛnɔ. Go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ dhil tekɛ revised edition mi mat thuk kɔn diaal kä grammar dan mi mɔ official grammar. Then bä banɛ dhil tekɛ dictionary dan mi lap dictionary mi la lɛpi cäŋ wäŋ ni ji̱n duer waal cɛ ithi doctor ɛn ɣöö bɛ jɔk loti mɔ. Ŋu then bi bɛ jɔk bi go̱o̱r kɛ thok Nuɔrä. Then bi la doctor ɛn ɣöö loti na back pain. So ɛn tɔ diaal tɔ kä mi chest pain bä wä bɛc lɔcdu. Tɔ diaal bä go̱o̱r bikɛ jiɛ bikɛ te bok mi jäl kɛ ji̱ mi cal kɛ dictionary thuɔɔdu. Ɛnɛ kɔn täämɛ dɔŋ mi ci jiök, mi ci wee jiök ran walwal cɛ liŋ walwal ɛŋu. Kä mi ci wee go̱o̱r yɛ kä itɛn ɛ thilɛ thur walwal mɔ bäk. Tɔ diaal tɔ bä go̱o̱r kɛn wä la dhim ban kɛ dhil lath guäth. Ɛnɛ mi dɔŋ guɛc ɛn täämɛ puc in jɛn ɔ mi can rɔ bä luäŋ kɛ wä banɛ naath banɛ luäŋ kɛ no̱o̱ŋ guäth kɛl ba dictionary ni mɔ ba luäŋ kɛ käm raar kɛn. Kɛ ɣän thil ŋä riɛk. Canɛ go̱o̱r bä na cac kɛ yio̱w kɛ wä bä yɛ luäk. Go̱o̱r dee bok mɛ dee kam yɛ free kuɛn wä dhɔr mɛ in jɛn wä bi bok bi print. Kɛn wä bok kɛn wä bi print. Tekɛ gua̱th ti ŋuan in go̱o̱r bä lar kä rɛw bɛ tekɛ kɛl mɛ wä kä telephone ikun kä bɛ tekɛ kɛl mɛ wä kɛn wä kɛ copy dɛ. So then copy bia kɔk dɔŋ bia tha̱a̱ŋ in jɛ kä cäŋ Nuɔri bia tha̱a̱ŋ in jɛ kä rol ti go̱o̱l. Ɛnɔ bɛ la nyin kun ɛnɔ. So kɛ wä ba bok bɛ la bok mɛ ba print then yio̱w kun ti bia go̱o̱r wä bia yuɔr piny kɛ kui̱ bok mɔ. Te ba muin bok print. Then tɔ diaal kɔŋ tɔ ɛn cä kɛ kam luaak Kuɔth. Ŋa̱c jɛn ɣöö tekɛ, ŋa̱c jɛn ɣöö luaak Kuɔth kɛl mi mat Nuɔri kä kɛl mi ŋi̱i̱c na bɛ kɛ culture. So mɛ ci ji̱ luaak Kuɔth kɛl ŋuam mɛ cä kɛ jek ɛn ɣöö kɛ nɛy dee go̱o̱r kɛn luak mi dee Nuɔri dee gaatkiɛn dee ŋi̱i̱c thi̱n kɛ thok nath kɛ dee gaatkiɛn dee ŋi̱i̱c thi̱n bɛ kɛ Bible. Cä car ɣöö kɛl mi gɔaa lɔŋ mi tekɛ muc mi ci Kuoth ɛ kam ŋä. Mi bä län ruac ɛmɛ. Dee rɛ la mi gɔaa lɔŋ bä ɛn ɣöö den luaak Kuɔth mɔ den ci support kɛ bok mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Bi naŋ la bok mi luɔk ji̱ kä bok mi luɔk luaak Kuɔth bä ɛnɔ. So inɔ bä bi Kuoth yɛ poth, bi Kuoth bi terkun poth ɛn ɣöö bia bok mi bia kam raar, bi luaak Kuɔth mɔ bä bɛ gua̱a̱th ji̱ kɛ ciötdun kɛ bɛ gaat tɔ̱tɔ̱ gaat dee rɔ gɔw rɛy Nuɔrä run. Bɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c inɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cä camera mɛ la nhiam den walɛ. Kä bi kɔn lɛ dhil ruac kɛ gua̱a̱th ɛ ben mɔ mi ci bok ci bi raar. Luɔc yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ gua̱thnikun diaal. Ci Nuɔri diaal a tekä Australia, Nuɔri diaal a tekä Canada, ci Nuɔri diaal a tekä Omaha, Nebraska, kiɛ other parts of United States. Luɔc yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kä tɛth lɔcdä bä. Cäŋ kin dictionary mɛn bɛ raar kɛ ɣöö ŋa̱a̱th yɛ lɔ̱ŋ yɛ Nuɔri ni ɣöö mi ca go̱o̱r ni ɣöö ba kɛl ba lat la wee guäthdɛ. Ɛnɔ ŋa̱th jɛ puc ni ɣöö dictionary mëë cɛ tuɔɔk kɛ dictionary ci thiak kɛ thuɔ̱k. Bia nɛy ti kɔŋ bia kɛ no̱o̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö mëë go̱o̱rä mi go̱o̱rä lɔ̱ŋ jɛ ni ɣöö bɛ dhil tekɛ naath, bɛ dhil tekɛ nɛy ti bäk thi̱n. Cɛn a go̱o̱rä bä duɔ̱ɔ̱r bä lar ɛn kärɔadä nɔmɔ cä gɔaa. Ɛnɔ kɛ ɣöö tekɛ ti ŋuan ti kuec kɛ thok nath. Ni ruac kɛ mɛn täämɛ dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛn ɣöö ciɛ ram ŋäc thok Nuɔrä lɔ̱ŋ. But go̱o̱rä jɛ lɔ̱ŋ ɣöö bä nakä, bä nɛɛkä luäk. Mɛ tɔɔt ɛ ŋa̱c ɛmɔ go̱o̱rä bä share kɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Inɔ bä mi tekɛ ram mi tekɛ mi tɔɔt kɛ yɛ. Banɛ kɛɛl kɛ banɛ ben share kɛɛl. Kɛ ɣöö banɛ dɔ̱ŋ kɔn banɛ kɛ luäk. Kɛ banɛ gaat kɔn bä banɛ kɛn luäk. Kɔn nɛy tin te kamä nɔmɔ. Gɔw kɔn. Kɔ ŋäc kɔn thok kɔwainɛ. Kɛnɛ thok Nuɔr mi tɔt mi tekɛ kɔn. Inɔ bä go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö mɛ di̱t kɔn bä. Bikɛ te thok kɔwainɛ diɛn mɛ tɔt. Kɛ bikɛ tekɛ ŋu. Kɛ bikɛ tekɛ thok kɔwainɛ diɛn mɛ tɔt. Ɛn kɛ cäŋ kɛl mi ci li̱w kɛ wut mi di̱i̱t in guamɛ, cä wun ti di̱t kɔŋ, cä kɛ challenge. Cä kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ puc. Cä gɔaa ɛn ɣöö bakɛ la lat kɛn gɔɔykun kɛ cäŋ in ci li̱w kɛ yɛ. Ɣöö bia wä piny kɛ tin diaal tin ŋäc yɛn kɛ. So buk ɛmɛ bä. Deri raan ŋi̱eec, kɛ deri raan moc, Kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö derɛ gɔ̱a̱r, derɛ bok, derɛ gɔ̱r. Ci di̱t kɔn diaal tin ŋa̱ckɛ kɛn diaal li̱wɛ kɛɛl kɛ kɛ. Ɛnɔ. Nɔmɔ nyɛ lia̱a̱ culture, kä culture li̱wɛ nɔ. Culture mi li̱w raan kɛɛl kɛ min ŋäcɛ. So mi ci duɔth ram mi bi duŋdu bä lat bɛ lat kɛ lat mi go̱o̱r ɣöö bɛ wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r ɣöö bɛ lar. But mi ci lath rɛy bɔw ba ŋa̱c ni ɣöö mëë ca gɔ̱r ni run mëë kɛ run ti kuɔr ti wee. Ɛn wut in cɔal kɛ Ŋak Ŋak. Ɛn jɛn ɛmɛ kä cɛ lar ɛnɛ. Kä cɛ lar ɛn ɣöö mi dee riɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ thuk. Jɛn ɛ lar kɛ jɛ ɛnɔ. Kä bɛ na lar example ɛn ɣöö kɔn mëë nan ci nɛy nɛmɛ ci nɛy lat kä cuɛ thuɔk ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ ɛn kɛ di tëk kɛ kawaini kiɛ nɛy tin kɔŋ ti tekɛ gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r ciɛ wä bi wä kä jamɛ. Gɔ̱a̱r ɛn jɛn ɣöö ciaŋ ci cieŋ ji̱. Kɛn kɔn run ti jiɛn dhieec ti, ɛŋu mi ci jek rɛy tekä? Kä ɛŋu mi ci liŋ, ɛŋu mi dee na naŋ nhiam, ɛŋu mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ? Gɔaa ɛn ɣöö dee na rɔ da̱a̱k lap lɔw kɛ Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak kɛ ji̱ Bentiu. Kɛ jekɛ. Gɔaa ɛn ɣöö dee na rɔ mat kɛn. Gɔaa ɛn ɣöö dee thuk doli kɔn diaal tɔ̱ dee kɛ pal, dee kɛ ba̱ny piny. Kɛ ɛŋu mi gɔaa? Ɛnɔ. Kɛn te diaal tɔ̱ kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bia gɔ̱a̱r piny ji̱n di̱t kɔ. Kä kɛn go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ, jɛn kɛɛl go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ rɛy di̱tni. Ɛnɔ. Inɔ bä can bi gaat kɔ bikɛ kulɛ jiɛɛn, bikɛ kulɛ jiɛɛn, bä kulɛ tekɛ mi ŋa̱ckɛ kɛn kä te ciɛŋ mi ciɛŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan. Ɛnɛ. Ca bi discover ni jɛ. Mi tekɛ di̱t ŋu tekɛ ɛn täämɛ. Ɛnɛ. Ŋa̱ckɛ ta̱a̱ te ci ŋi̱i̱c kɛ naath kɛ Liŋli̱th mëëdan, tekɛ thi̱n ŋot kɛ tekɛ ɛn täämɛ. Tha̱a̱ŋ kiɛn cikɛ ŋi̱i̱c kɛ Liŋli̱th. Ca Liŋli̱th ca nɛn ɛ di kɛn. Liŋli̱th cɛ kɛ lɛl ɛ di. Ca te ci Liŋli̱th kɛ läti kɛ kɛ ɣöö i̱ bɛ wi̱cdiɛn kulɛ gɛɛr kɛ ɣöö ba ka̱pɛ ka̱p kɛ rɔ kɛɛl kulɛ päl. Tɔ diaal ɛ tɔ̱ go̱o̱r banɛ kɛ la̱th lät ɛn täämɛ. Kɛ dhɔran ɛn täämɛ däk kɛ ɣöö tekɛ ti ci tuɔɔk mëëdan te ka̱n ɛ gɔ̱a̱r piny kä ka̱n ɛ ŋa̱c. Ɛnɛ. Ba nyin kɛɛl mi go̱o̱r lɔ̱ŋ kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn täämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɛ. Banɛ dhil jiɛɛn. Päl ni thuk ti go̱o̱l. Ŋi̱i̱ni kɛ, kä ŋi̱i̱ni rɔ kɛ thuɔɔkdan. Ɛnɛ. Nɛmɔ nyin kɛɛl mi go̱o̱r lɔ̱ŋ rɛy cieŋädan. Ɛnɛ. Ŋa̱cni thok tin kɔ̱ŋ kä ŋa̱cni thokdan bä nɔ. Cɛ dee mi tuɔɔk do̱r mi käm Baibol raar, bi bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ jɛn Baibol kärɔ̱ kä cɛ gɔ̱a̱r ti kɔ̱ŋ cɛ käm raar nɔ. Cɛ thuɔ̱k. Ɛnɛ. Bi kuan gɔ̱a̱r kɛ thok kɛ wa̱a̱ ni mɛn täämɛ mi ci wä ji̱ raan ji̱ kuɛn ɛ Baibol kuɛn ɛ kä kɛ wä. No. Bi dhil a thur kä mi ci raan wä kuɛn ɛ thok kɛ wa̱a̱ ni. Teach yourself English. But mi ci wä kuɛn ɛ wä ŋi̱i̱cni rɔ kɛ thok na dee bi wä ŋi̱i̱cni rɔ kɛ thok nath. No, ɛ thokdu. Bi dhil kuɛn kɛ pɛth ci ri kuɛn kɛ thok kɛ wa̱a̱ ni nɔ bä. Jɛn ba kul ŋa̱c yɛ thokdu mɔ kɛ jɛn bi kul ciɛ liŋ jɛ mɔ. Ɛnɛ. Kɛ kui̱ kɔn kɛ mäni kuɛn bokdani mɔ, jɛn bokdani kɛɛl cɔal kɛ Baibol ɛn täämɛ. Jɛn lar yɛ kɔ. Ci kɔn jakä ɣöö canɛ gɔ̱a̱r ji̱ la mi bum bum, gɔ̱a̱r ciɛ math. Gɔ̱a̱r ciɛ chemistry, gɔ̱a̱r ciɛ sciences. Gɔ̱a̱r ɛ ɣöö bi knowledge mi ci jiɛɛr rɛy tɛkädu bi ɛ lath piny kä bi nɛy tin kɔ̱ŋ bɛ kɛ encourage. Nɔnɔ. Banɛ rɔ dhil luäk kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, banɛ rɔ dhil nhɔk. Kä banɛ thuɔɔkdan dhil ŋa̱c. Ɛn jɛn banɛ gaat kɔn wul kän rik kɛ min tuɔɔk kɛ kɛn täämɛ. Täämɛ but kɔn lul ni cäŋ kɛ Kuoth, but Kuoth bɛ bɛl kɔn. Kɛ ci Kuoth ci kɔn moc kɛ ŋi̱th. Ŋi̱th ci Kuoth ɛ kam kɔn, ɛn jɛn ca lath lät ɛn kɔwaini, ɛn jɛn ca lath lät ɛn nɛy tin kɔ̱ŋ. Kɛ ŋɔn naath, kɛ kɔn naath ce̱tkɛ kɛ. Mi kɛ kɔn naath ce̱tkɛ kɛ. Banɛ dhil lät, kɛ lät kɛnɛ. Kat kɛ wa̱i̱ ni dee mɛ cikɛ bath kɛ video game. Kä dee kɛ ciëni kɛɛl kɔn, cieŋ kɛ kɛɛl kɔn kä America. Ɛnɔ. Ɛ kɛn te diaal tɔ go̱o̱r kɔn bi kɔn kɛ lath lät. Thok duëël mɛ tɔt mɛ cɛ rɔɔdɛ rol kɛɛl. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Thok duëël mɛ tɔt mi ci rɔ rol kɛɛl kä lueek ɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Te thil ɣöö ba yɛ da̱a̱ piny kɛ thok duëël ɛ kun. Bumɛ kä gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Mɛ dääk kɔn piny kɛ mɛ rɛy kɔn kɛ ko̱r ja̱a̱n mɛ täämɛ. Ɛ jɛn ɣöö tɛnɛ kɛ dääk piny nyɔ. Ɛnɛ mi cäŋ ci ka̱ny ni wut kɛl raar thok duëël la. Ba lar ɣöö ci thok duëël mɔ kɛn diaal cikɛ ka̱ny raar. Ɛnɛ nɔmɔ bɛ na nɔŋ gak kɛ bɛ na nɔŋ kueth kɛ ba ɣöö ci na rɔ diɛn luɔ̱ŋ ci na rɔ kueth. Ɛnɛ tɔ ce̱tkɛ tɛ tɔ̱ kɛn go̱o̱r kɔn banɛ kap cuɔ̱ŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kam ni kɔn diaal ɛnɔ. Mi canɛ ti diaal tɔ kap cuɔ̱ŋ. Then banɛ rɔ yiɛn kɛɛl ca kɔn bä dhɔl ɛŋa kui̱ ko̱r an kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn liw. Kɛ kɔn ci ko̱r. Ɛnɛ kä ko̱r an ciɛ ko̱r mi tɛɛrɛ baŋ, ɛ ko̱r mi tɛɛrɛ cuɔ̱ŋ. But kɛl ba ya kɔn ni jɛn cɔal kɛ divide and rule. Divide and rule ni jɛn wä bi wä kä Lɔw bikɛ jiö yɛn Lɔw mi nan Gaa-jiök ti yɛn kɛ riɛk kɛɛl kɛ. Ɛŋu cia rɔ ku col in täämɛ? Wɛ nyieny kɛ Gaa-jiök. Ki bi Gaa-jiök jiö, hey, Gaa-jiök, yɛn tɛɛr kɛ riɛk kɛ Gaa-jaak mi nan. Mi cia rɔ mar kɛ ja̱a̱ŋ ti ni derɛ kɛ ŋiɛc. Derɛ tɛk mi derɛ nyuɔth kɛ. Mi ca dee mɛ pär wecɛ kɛn nyɔ. Ɛnɛ cäŋ ni ce̱tkɛ tɔ ɛ cäŋ ram mi juɔckɛ. Ci Jesus ɛ lar rɛy Bible ɛn ɣöö mi tekɛ kingdom mi ci rɔɔdɛ luäk. Dee däk kɛn kingdom mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ kingdom mi ci rɔɔdɛ liŋ. Ɛn ɛ kingdom mi nyieny kɛ rɔɔdɛ däk kɛ rɔɔdɛ ba kɔn däk puc mi can mi banɛ nyieny kam ni kɔn. Amen.